banget. Ih, kurang ajar ci, Cio. Wah, ampura, Pak. Né ora batuk. Payung, pati. Bayi sakah nak gundul, coy, nak ngelapuk. Ampura, Mék, tapi butine nyak gedé. Eh, kamu kedék. Kalau kedék tuh, jit kamu ngoyong naik. Kedék kok begitu jitnya. Cak ada ngau ci, udah aja masuk bojog. Nyunang ya? Cing. Cak bojog? Au. Ci ludong ya, Ci? Menci apa? Rama. Hah? Ijo ada Rama cara sungkokong gitu. Kan Rama. Bodoh. Wah. Bin, untuk kesekian kalinya setelah COVID-19, kita berkumpul dalam ajang kejuaraan lomba lato-lato tingkat provinsi. Aget niki. Yén ngomongang gumi Ubud, gumi trepti, gumi seni, gumi pariwisata yang tetap menjunjung tinggi sebuah asas dan aspek kebudayaan yang tinggi. Lén ciriné. Yén jumah jangé ada jelanarang cara kéné, bejek kotak-kotek, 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 kotak-kotek. Jek lato-lato tulén. Kayang liaan iku undangan ngabo lato-lato. Yang niki trepti. Tung, tung, kulkul kan. Ciri Déwa Tari tedun. Gitu yén gumi, yén gumi mula seni, makanya raga harus bersyukur. Di Bali raga hidup, pang lah prinsip nak Bali. Di Bali raga ada, pang tetep iraga mempertahankan kebalian iraga di Bali, pang tetep iraga dadi wong Bali yang menjunjung tinggi asas nilai seni dan budaya yang luar biasa. Né raga di Bali. Makanya nyatuang gumi di gumi Ubud nyén sing nawang. Duduk main-main. Iya, iya. Buat lato-lato tuh. Bungin angin dah. Main, main, main. Ayo, main, main. Lu sana, kira-kira main, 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 main. Diadeng tuh. Nah, mula musim tuh. Tiang berpikir kan bumi. Mungkin permainan anak-anak menunjukkan bagaimana situasi gumi jani. Lato-lato koné kotak, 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 kotak. Percis. Jani ngajak nyama mapalu, ngajak timpal mapalu, ngajak ruang mapalu, ngajak braya mapalu, ngajak tugelan iraga mapalu, pang sing cara bermain lato-lato iraga mapalu ngajak tugelan. Walaupun memberikan sebuah makna yang luar biasa, meluung nadané kotek, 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 tapi tetep mapalu deh, diolas. Diolas. Di Ida Betara kan masemeton apa bén iraga dadi manusia, kenapa Tuhan yang tidak muncul, tidak tampak, nyidang masemeton iraga dadi manusia yang kelihatan jelas terbentuk, tetapi tidak mampu menunjukkan sifat masemeton, kemudian sing nyidang. Harus dijaga nih. Jaga nih kini pesan nih. Makanya tiang mulai nih kir panakir, Pak. Nyén delodé to, Pak? Pak D. Adi bisa Pak D adané. Takon panaké. Oh, kada bapak ngelah nyamané gedénan. Jajané Pak, Pak Nik. Adi bisa Pak Nik, Bapak ngelah nyamané cenikan Pak Nik. Tapi nyama Pak Namo. Kemudian sing matakon Puik gitu. Adi bisa Puik, Pak, ada masalah, sing terima pedih basangé. Koné nyama Pak, nak cenik bisa matakon gitu. Udah ngajak panadangé bah generasi-generasi mangkin, nak generasi-generasi dueg san. Apa ja tepuk kita takonang. Takonin ya, sing ngaba latu-latu, sing, Pak. Adi sing. Bising. Kotok, kotok, kotok. Adi bising. Petengné bubuk latu-latu kan dija. Dija, bisa aja bapak ajak mama. Bedingah, bedingah deh, kotok, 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 kotok. Bapak mi latu-latu, itu sing latu-latu tuh. Tapi dingeh kok kotok, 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 sing latu-latu kata. Nah, celang aja nih, jani celang. Matakon jelas, mabakti aja udah mabakti deh, pura deh, ayo ke pura yuk. Ayo, Pak. Kalau di Pura Dalem. Patung apa tuh, Pak? Rangda. Kok nyelep layahnya? Mungkin seduk dia, kata. Lagu kéweh belum saut tuh. Oh. Itu kok nelik matanya, Pak? Mungkin ada masalah di keluarga. Bapak Rangda ya. Ada cai ngomong gitu ya, Bapak kan banyak masalah di keluarga. Mabakti jadi enggak, enggak aja. Umpung enteré bodoh amat. Titiang krama sareng sami ngiring ngaturang sembah pangubakti duaning Ida Sang Sulinggi sampun puput mapuja, dan jero mangku sampun puput ngastawayang aturan semeton sareng sami ngiring asepin tangané unggang tangan puyung lurus ngawit. Menikang lima. Wih, tak sebeng aku. Anaké milu. Pak, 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 Pak. Peda kan cai kata. Masa Bapak marah-marah di pura gitu ya, dong? Opak, bisa raga opak. Nah, di Bali niki nak biasa terjadi. Di Bali niki biasa. Ampura niki. Anggon kisah nyata. Yén bo ngilénang banten, ngilénang upakara, pemangku memantra, kayang serati milu memantra. Liu kejadian di masyarakat tuh. Yang cuma memperhatikan tuh, odalan di désa. Pemangkuné sedang ngelénéng gini, ngemargiang upakara, margiang ngelisé gitu. Seratiné kan bener ngemargiang ngelis kan, tinggal ngemargiang kan, milu mantra. Margiang ngelisé. Oh, milu kok seratiné. Eh, margiang ngelisé tuh kemo abok, kemo abok, kemo. Né jemak, né jemak. Milu mantra. Ciri itu di situ. Bangsa makebek panahnya gitu, Bu. Sudah tidak mau mati. Ngidem gitu. Ada ngidem, Pak, gitu. Pang konsentrasi gitu. Wih, Bapak lengeh. Kedat kan bos sing nepuk betara, bobin ngidem. Lu nyén pelih itu, coba pikir tuh. Tapi itulah kenyataan jani, makanya raga sing dadi raga ngawang-ngawang ngajak generasi, sing dadi raga macam-macam ngajak generasi. Tetep iraga dadi nak Bali, pang tetep iraga ngéngkén ngomong gumi Bali, BALI, bat aboliu isin Baliné, isin Baliné kuda papat, banten, adat, languan, idep. Pang tetep iraga magama Hindu nganggon agama banten, pang tetep iraga magama Hindu ngelah adat istiadat, pang tetep iraga agama Hindu ngelah seni dan budaya, pang tetep iraga magama Hindu di Bali ngelah prinsip bahwa idep iraga nak Bali, mak Bali, sing dadi ngutang seni, budaya, dan warisan leluhur. Ingetang. Pesan yang pada generasi, apapun permainannya, apapun hiburannya, apapun makanannya, minumnya tetap kopi pahit. Dan lain-lain orangnya promosi dah dia. Nyamané jelas tompel, pel. Ada, Bang? Ring penabuh, terus sudang ngelupus. Pak Ridho Roma, silakan. Bel. asam urat sih nyanan. Kena stroke kali. Adi benyah, Cik. Benyah. Inggih, inggih, saking Purwa, Purwa, Purwa dumun, ka Purwa, ka Purwa nggih. Ayabang ring Purwa. Niki Mangku Trompet mangkin ngluur. Oh, bin, man, serep. Udah, udah, udah. Mbok. Jadi kita bayar apa saja, eh? Kéto sih cara ngolin. Lihat. Lihat. Kéto sing ngolin, sing ngolin sing bisa. Bapak Surya Paloh. Iya, Surya Paloh. Partai kita akan mendukung Anies Baswedan. Eh, suat! Ada nu bojok, besau. Aduh. Inggih. Ulang, uling kudang generasi. Ulah. Bungut sing nyau, ulah. Uling kudang generasi raga maan penabuh dini di Ubud. Wih. Uling pidan né berubah jadi bed. Pidan ngayah nini, tapi patung Rexona-né tetep. Ya, Rexona. Né madan Sang Hyang Kala Déwa. Apa namanya? Kala Déwa. Kala Déwa. Kala deodoran. Macem-macem. Gumi Ubud apa sing ada? Iya. Gumi Ubud lagi anyar, cang lah, coy. Gumi Tabanan apa ada? Oh, tapi nu kalah Gumi Ubud. Adi, no? Ten ci, Betaran ci arung jeram. Maksud ci gini? Darone gini tukar. Biasa arung jeram, anyut dadane bojog. Wah, anyut. Anyut ke ci sombong. Dini tinggal kene perubahannya luar biasa, ada wanci. Penonton ini nih pindah ingat sini. Hayah nih, ini pokoknya metata dengan apik, coy. Tinggal naik kene. Wow. Wow, kene. Very nice. I like what you, yes. Apa sing kenyal-kenyal sih dari lemo. Sing nak orina megambel yen to rin kenyal-kenyal pulen. Pulen tahun 2012 yang igal ini terus mau ngomong deh, Pak. Jauh, jauh, jauh. 2023, coy. Mula liu ada, salah takon nih. Nggih. Ada karya di Sakah, minum sih. Iya. Di Patung Bayi. Bener. Usan lambat karya majalan. Hari kira? Bayi ne pindah. Jemet cuy. Ampura, ampura. Eh, lemu bangsat, boy. Ini ampura, Pak. Dan ampura, nggih, nggih, ampura banget. Eh, kurang ajar sih, Cio. Wah, ampura, Pak. Ini ora patuh. Payung, pati. Bayi Sakah ada nak gundul, coy, ada nak ngelapuk. Ampura, nggih, tapi budi ini nyak, budi. Ampura. Aduh. Asal mengigel ke Ubud, jak demen, jak apa? Jelas, mau bayar tuh. Ini cara jumah sih, para pengundian kupon ini dulu sih, jajang. Lu kamunya nak bayar berlawar ini. Ini benda sing demen, jak, Cik. Iya. Duni luung buat, Cik. Nah, aku menyambung. Jadi begini, dia umum jelek, Cik, Cang. Jeneng, Cik, ilmu bangsat, Cik, bro. Ini bangsat. Cik! Cang bangsat. Hau! Ci makengken ja, Cang. Ya mau. Yen ci ngorang cang bangsat, berarti ci ngelah timpal bangsat, berarti ci bagian. Mula cang ngelah timpal bangsat. Makanya ci bagian dari bangsat yang ada. Sing, ci kelehan. Cang kelehan. Makanya ci bang. Ci. Sat. Bangsat. Kita sama. Kita bangsat, kita menjadi satu, dua, tiga, potong bayi. Jelas ampun mriko mlinggih. Eh, nemu dekak holon, boy. Mati aja gondrong-gondrong lagi. Nah, mati aja gondrong. Nah, mati aja. Ini iki mik jae bojog. Nah, mati aja. Dojo mik mati meni ci mati anjang. Nawang cang stres nih, cang pasang cang gedang ci makalan cang, biar masih masalah main-main nah. Iya. Cang no masalah baru. Mik cang mati nu. Mati ya. Mati ya. Cang mati ya, keluarga mati ya. Teh sing kengken, bonyo bisa cangé ku mati, onyo mati dulu rumah cangé, onyo mati tuh. Tadi gitu sih, Kang. Semua dulu rumah. Ci sing kuat, oi, ayo, jadi sing tidak semantap dulu. Dulu udah promo, tidak, oi, ayo, ayo. Jadi sing kompak, ayo, maju. Bolon nih. Ini kok anggut-anggut saja? Eh, kamu gede. Kalau gede tuh, jet kamu ngoyong naik. Gede kok begitu jetnya. Cang demen ngigal main, ada wajib karena ini sportif. Sportif. Masyarakat. Nyén yang lebang kucit ini. Nawang, sing unduk sih. Si setiap di jauh beda di Ubud gede apa, Ci? Kan Roni berangkat makan oleh dia, Ci, besok. Kanggo ya kena, Cang. Kanggo kena Roni, Ci, bener. Maksud Ci kengken nih. Ci, sing bener besok nih, udah aja mau besok. Kengken kena, Ci, Ci, bener. Hah? Sing. Iya. Sing kena nih. Ci, Roni di besok, udah aja mau besok. Nyan, nyan konen besok. Ci. Nyan mau di sisi, jam, jam konen lagi. Bener nih konen besok. Nyan, nyan bener. Sing ngenari dari urutan. Jangan urutan ngigal lah. Mau seperti dia ngomong sih. Cang, cang, cang. Eh, yo besok maluan. Nah. So dia cang. Nah. Yen bocil kau aja mana sih besok. Cang sing ada kau sih udah aja besok bocok. Nyurang ya? Cing. Cang bocok. Au. Cing dong ya, Cing. Benci apa? Rama. Hah? Ijo ada Rama cara sungkokong gitu. Nah, kan Rama kan ngelaparkan bocok. Cing. pojok? Mati. Berarti ci pojok. Eh, Badung Bayi, jangan lain-lain kamu itu. Eh, ini kamu medah. Eh, kamu menggamel tidak? Kacang kamu gerebes. Kamu ini pasti dari Ketewel ya? Apa tuh? Itu banyak di Ketewel. Apa? Pamesan. Pamesan. Kejam, kejam. Eh, malah kalau posisi yadnya niki madep mriki, napi madep mriki? Kéngkénnya di ngajeng kacang ban ngidih. Lemah perwadan. Iya, perwadan ini. Oke, mana? Cik, lemah perwadan. Cak, cak, badan sanu ngomong, cik, udah aja musuh. Cik, lemah sing ngerti, Tadi cang ubah, cik, ada masalah apa nih? Tadi cang ubah, yo aja. Cik, masalahnya, cak, cak, cak. Cik, ada masalah apa, cak, cak? Cang, udah, aja, yo. Cik, sing ngerti, cak, ngomong dong. Tadi cang aja, iya, aja. Eh, cang ubar yo, cang ubar yo, cang yang ubar. Sini, nah. Kejar aku. Bisa kamu lari? Jangan lari, nanti jatuh, ambil ilmu itu. Yén to nganti. Yén ragané kanti ngubar ci kan mayadnya, Bayu. Mayadnya kan? Cakep, cakep. Eh, menabuh jahan-jahan nih. Kau ini dah, kamu ci gila lengah. Menabuh apa jahan? Maman mana jahan? Lengah. Maksudnya yang Gianyar orang jahan luung bojog. Bojog orang ci luung. Sing main. Patuh jahan jak luung tuh. Nah, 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 nah. Patuh. Oke, oke, coba. Apa beda luung jak jahan? Sesuatu yang jahan sudah pasti luung, dan yang luung pasti sudah pasti jahan. Ih. Gedé aja. Sesuatu yang jahan adalah luung. Luung. Ya, sesuatu yang luung pasti jahan. Berarti jahan ya luung. Patuh. Patuh. Nasiné jahan. Jahan. Ada nasi luung apa luung? Ih, sekarang nasi ning rosok. Jahan apa, Ji? Ini ada luung apa sih? Luung. Macam, macam jahan kan? Berarti luung apa, Ji? Ada apa sih? Jahan. Oh, iya, dulu demen ngamas. Jang sing kena bancang. Ada yuk. Nak nasi sing ada. Apa ke satuang? Bungut satuang. Sing. Jahan tuh. Iraga mayegan ya telu ya kumu kacang. Nah, nikmat aja. Cip lajen tuh baju muni penabuh muda-muda, coy. Benar. Ibu tahu aja latihan ya kan nih. Gamel jauh pang kuda cak kali ini. Kau ke gamel nih. Eh, nyelai nyanyi nih, ada lah jering duduk. Eh, maning. Benar udah buat jolas ganti san gamel jina. Bila ada lebih jepok pasti ganti, tapi ci sing alih. Lebih baik gamel ini tetap raga alih daripada ganti kayak yang bondres, ganti nih nyin ya main. Yang sabar ya. Sing itu nak bersyukur nah, Ci. Bersyukur kan? Karena kita itu pada malam hari ini adalah hari apa? Hari Rabu. Pada hari Rabu ini. Tanggal 25 Januari. Tanggal 25 lalu jadi. 25 Januari. 25 Januari. Tahun 2022. Tahun 2000. 23. Hah? 23 sekarang uji tahun baru kan ini, bodoh. Saya udah kalian sini, memori ci usah nih. Tahun 2022 ditambah satu menjadilah 2023. Kenapa? Kemudian raga cang ngomong. Kenapa 23? Kenapa? Karena setelah 22. Eh, penting tuh. Munyin jika bahasa. Ini ngomong aja cang. Apa masalah? Salah, Ci. Kenapa? Cilen bo, cilen bo nengki timpal. Sok merasa pinter, sing setia kawan. Sing setia aja orang, Ci. Ajan ya. Dija sing setia aja, Ci. Ngigel ci bilang dasar ibat, 11 ibat, ci ketemu jaja. Busan di sing setia aja, Ci. Ngomong busan di Batu Yang, bukan acara jumah, Ci, deh. Ada cang aja dua ngigel ci sing milu. Kena sing mau bayar. Iya. Tuh, setia orang ci bati. Setia. Ngomong. Mun dija sing setia aja, Min. 2020 cang covid 14 hari di rumah sakit. Benar. 2021 sokir covid 10 hari di rumah sakit. Ci kok sing milu. Bu sing setia tuh. Orang ibu setia. Kengkeng, ya. Bu sing bareng-bareng ci sing milu. Dija sing bareng-bareng, Jamin. Bapan cang mati ulian covid. Bapan sokir mati. Aduh, mati masih. Bapan ci kok sing. Eh, jelema bangsat, boy. Yén ci ada masalah ya, jangan cang coba nambah tau. Hah? Dia ci ngawak si ngomong nah. Ijo raji baju sadio menyambung. Punya mangge. Amah itu bungut cita yen. Cek weh pel, cek kas weh. Sabar. Mun saja. Apa sabar sih nana itu orang mati. Sabar. Ingat. Pak Manca semua mati. Mau mati? Sedih nak, Ci. sedih. Bapan cang suba mati, bapan sing apa sih mati? Belum mati bapaknya. Bapan sing ké. Bapan cang sehat. Segar. Sehat. Lantang dua. Sehat. Sehat. Lantang dua. Sehat. Kita Yusuf. Kita apa? Tahu namanya. Mula kéto, mula, mula. Nah. Yén ci berasa di mana nyamuk, jadi sing kéné cara ci ngomong, ci. Yén ci sing lah bapa, bapan cang kok bapa, tak ada setia. Ngén. Sing lah bapa, bapan cang kok bapa. Yén cang sing lah bapa. Bapan cang kok bapa. Yén cang sing lah mémé. Mémé cang kok mémé. Kurang cingkén. Jago, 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 kurang cingkén, ci. Aku ikut. Aku ikut, ikut, ci. Iki, kena, kena, lu mesti. Samsat. Ah, sing ci kada cang. Iki sing lah kurenan, kurang cang. Kapan ci tahun kuda? Sing nom? 2000, 2000, 2000. Apa? 2000, 2200. 2201. 2021, bapan cang 2020 tuh pas bulan Desember sing nom musim hujan tanem cang. Kayak jani si mentik nih. Lepas. Kemudian kadén cintik entik nang ci. Tanem ci musim mentik. Oh, nah. Nak mati tanem ya tanem. Berat. Benar. Kenapa sih mentik? Karena nak mati. Coba ini nak hidup, tanam sih ya. Mentik, Pak. Begitu. Ayo, kita tanam hidup-hidup. Nanti mentik, Pak. Coba nak, Pak, Pak. Coba mati kan? Tanam sih ya. Sih nak hidup. Kenapa sesuatu hidup bisa? Hidup? Hidup karena dia pada saat waktu ditanam itu hidup. Men, oh, iya, kena, iya, ngomong. Berarti yang hidup, tanam, nyak hidup. Nyak, nyak, kita masuk, boleh, boleh, boleh. Nyak, nyak tanam, nyak mentik. Ané tanam ci mati, sing nyak mentik. Sing nyak mentik. Ané hidup nyak mentik. Nyak. Tuh apin cang hidup, tanam cang, adi mati. Adi mati orang ci, tanam kadén mau munyi apa? Tililit, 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 tililit. Lu berarti mentik. Silih cang bungut ci Samson cang dah ci. Dija. Dija no. Telit, telit, mentik, memunyi dah tu ya. Ya, kan kira iya lah hidup lagi kan. Ih? Memunyi apa sih? Sing aruan kena kolok hidup dia sing munyi. Memunyi. Hijau. Kena memunyi. Apa bedanya munyi yang ngomong? Ngomong? Ngomong itu ada munyi, munyi itu mungkin tidak ngomong. Ini maksudnya ngomong nih. Iya nak munyi itu. Yang belajar lima dua, apa ada bedanya munyi? Ngomong, ngeraos, nutur, apa bedanya? Oh. Saya ci sebang dua, ci. Apa bedanya? Apa? Lu sebang dua, ci. Apa bedanya? Lu ci doang, ci doang. Memunyi adalah suatu yang bisa mengeluarkan suara bunyi. Aduh. Oh, bunyi. Munyi itu kok, kok jebol. Sakit pojok. Nih ngomong. Ngomong apa aja kena ci mesuang? Ngomong ada tuh. Iya, ci. Ini. Oh. Oh. Ada ciduk. Ciduk, ci. Kenal lu kan? Iya. Lu kan ruwet. Nih, nyatu. Nih, nyatu. Ini nyén, Bel. Ini nak calonarang pang beneh iraga masatua pang sing awak. Nyatu. Nutur. Nah, gini, yén cara satua pidan. Nyatu, ciduk. Sing, nyatuang satua nutur. I Mémé. I Cubling, I Mémé I Cubling, mula tas kéto. Kenapa I Cubling, yuk? Karena, I Mémé nunu lélé, lélé ané tunu I Mémé gelah I Bapa. Lélé I Bapa tunu I Mémé. Kenapa? Mémé nunun lélé bapa, karena lélé bapa lala lélé. Lah, malah hidup tuh. Hidup tuh. Ada ci bapak kéné. Lala lélé, kita paci lemah-lemahnya. Ci, baru lala lélé. Engké lah. Igal aja. Aduh, kayak. Lek ati. Wéh, dong igal kan. Dong aja sakit pada sih, Ci. Ini kalau beden, mesti beden, Ben. Nah. Tapi termasuk lucu gitu. Iya, dong. Yang patung Rexona tuh gedé. Ci sing nawang, gedé, Mas. Nih, ini baju lo masih gedé, seni, nak semitan, itu bagian daripada ekspresi. Makanya kenapa patung yang udah asem udah enam hidup, Ci? Mungkin maksud si ngomong tuh pegenem mila aja igal lagi, Pak Ji. Nah, yang bisa ngerti. Cen jera rare, jera re, da jereng deng deng, cen. Cen jera re re, jera re, da jereng deng deng, cen. Cen, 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 cen. Mati, mati. Iya. Sing memunyi. Memunyi lah, Bang, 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 hidup. Nah. Oh, hidup. Apa? Memunyi orang itu. Memunyi kan? Nah, nah. Anak orang memunyi. Bungut ci dingang gitu, kayaknya jelema kar mati bin puah. Aduh, gitu, Pak. Ci sombong, cara Sang Hyang Suratmo, jelema mati bin puah. Eh, Sang Hyang Suratmo, nyén Sang Hyang Suratmo? Nyén? Nah, awak ci tau. Ayo tawang ci. Ci. Dalam. Awak. Sang Hyang Suratmo awak ci. Wih, Mbak, ada awak, awak. Sang Hyang Suratmo awak. Pura Dalem nih, ci ngomong. Hah, apa, yo? Nadi. Udah nanti di kamar sama kan. Mangkin, mangkin dumun ratu sesuunan. Wah, wah, bapak bungut. Sila, sila, palungguh ratu, sila. Menawa tan mula begitu, sila, layat. Cang ngangsel sing ada. Mati hidup. Macam-macam nanya, orang hidup mati ya. Eh, manusia udah ada di madan nyamuk papat. Nyamuk papat. Ada di madan seroné cilekat, ada nuntung di madan uling dua, ada di madan bobok, bobok. Jajan rumah aja kan ajak kudus punya moji. Oh, di papat. Papat orangnya. Papat aja ajak sia, Ben. Nah, coba nyamuk papat nyén. Sang catur sana. Uli ija ya. Tujuh macangan catur jak dua kan. Ini papat main catur iya kan. Nyén, isinya peluncur. Ané nyaga ukur dan cie. Ada di madan nyamuk papat, ada di imo khair, imo khair, imo khair, Islabir. Uli ija ya, uli ija. Renang. Oh, berarti. Ini iklan Israel, Islabir. Ini uli di Renang iklan dis. Renang. Iklan dis, iklan dis, di Bengkel, di Kedaton, Senda. Iklan dis, iklan. Imo khair, imo khair, imo khair, Islabir. Kan bukan. Madan masuk ke tubuh ji, ada di madan papat, ben. Ada di madan Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Ané tawang ja Anggapati, Jagapati, Kesiman, Panatih, Angan Dako. Angan Dako. Bubung ci campah lur. Siapa masuk ci ngomong? Nih, di madan ada di awak Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Menan mati ci idar ci madan di peduan ada di bongkan, melesat aku anci. Tuh, nih nanti di madan. Kan? Belum ucap masuk ke mata. Oh, berarti peluh ci belum dong, jangan makan. Jadi peluh ci kurang hidup tuh. Ternyata jadi. Aduh, di madan melesat. Oh. Aduh. Ini ya. Pang dah aja tuh. Kedis mujung. Yang ada aja masih bungut ci berdua kena. Nah, beraras kan melesat. Oh, itu melesat. Melesat, lo tadi di madan Sang Jagor Manik. Jagor Manik. Sang ané madan Suratmo. Suratmo. Sang Belaut Patuh. Belaut Patuh. Sang Goro Wikrama. Goro Wikrama. Oh, melesat menjadi. Ah, kalau di ijo ci anu nang orang né madan Satwa itu Sugro yang Sang Suratmo. Kuning né madan pemargin ci kenapa? Apa? Karena pidan milah né madan. Oh, ya nidar di pempat nu kremasi lantas. Nah. Ketemu jak Sang Jagor Manik. Kremasi itu perputaran api benek itu kijo. Kijo. Tuh, pecah metakon kijo. Coba jangan takon kijo. Ini. Saya metakon, nih kijo. Apa masalahnya takon? Apa? Api ini kan aneh. Kita nawang kijo perputaran api nih. Kijo. Kremasi, boy. Orang nawang sih. Men pang nawang kijo putaran api. Api itu pang nawang. Iya. Sing api ini, Ci. Ambru ada ini. Ih, kadén ci bungut sesepité. Dong dada pengiban cai dong dada awak. Jadi apa nih? Ané misi arja-arja. Biar kéné ci melu arja lah bangkau ci pergi no. Nuju pergi no, kapan cak mati mencang. Dong dada bang, dong dada bang, iban cainé dong dada bang. Engkén sama saut. Iya, iya, iya. Dong malu perani dadi, ci dadi apa? Cang limur. Ini ci dadi apa? Cang dadi mantri. Oh, cang mantri, ci kalau. Desa lain. Ada sing lain. Rai. Rai. Ini ya, Ratu Déwa Agung. Dong, dadabang, dong, dadabang. Inggih, titiang kiul. Di kiul? Dadab kan kiul dibalik ke sini. Mana mantri pimpinan bisu? Mana, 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 mana? Mana? Rai. Ya, Ratu Déwa Agung Istri. Dong dija putran gelahé, Rai? Putra sira nika? Raden Mas Sengap Golden. Ini Golden Sengap. Rai. Mai, Rai. Kemo. Ah, cek kemo dia. Jangan melok kemo, Cina kemo. Mun mulat. Rai. Itu dia. Ya kapa kadén gaé cai sing ngruang anaké buka gelah kayang kali jani anaké cai berenang anaké buka gelah kayang. Saraswati. Kadiang titiang nganten prabawan. Bengong, cai, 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 bengong. Ini apa kadén? Jani tungkulan gaé anaké buka gelah. Situ, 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 situ. Ini apa sih jadi liku sebenarnya? Sing mekaruan bener. Sekarang gua dari mantri. Yén mantri itu sing kéto wis anu. Nggih. Sing disarahin akhirnya. Ngapa? Dasar wijil. Duh. Wijil. Ketut, Ketut, adin beli cai Ketut. Cak, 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 beli, cak, beli, cak, beli, cak, beli. Duh, nyén cai tuna sayaga. Wah, krikapan sing kancang ada badan. Giring. Wah, giring, giring. Urus, urus mau. Iya. Nah. Laksana mangokan dasa sila. Laksana, laksana dasa sila. Aji. Ya. Yuk kapok kadén gaé cai nasi laki-laki buka gelah kayang kali jani laki buka gelah kadén laki-laki buka gelah. Apa ki ya, Mas Mantri? Mantri nih. Mantri apa? Mantri hewan. Kéwa dari aja. Kéwa kalau benar Mantri. Lihat. Ini juga. Ya. Iya, juga. Bener juga. Nah, apa sih? Ada yang sap-sapnya, nu juga. Sap-sap. Mila apa, Sap? Orang nah, ngigal ke ya, nah, tambah nah. Padahal orang ngigal ke ben muntung nang baru. Ben bener sih, orang yang sap-sap. Tiap sing igal. Igal. Nah, igal. Koné, koné, ngoyong. Nah, nah, nah. Apa niki? Lunas, apa niki? Ngoyong malu. Lunas, ada sih. Lunas, ada sih. Ané pidan né. Masih terdengar di kuping. Bapak Surya Paloh. Cap jaring, cap jaring, cap jaring ini. Tahu, ngerti, ngerti, ini baru. Ané pidan. Cing, jangan kanan aja baru, baru. Baru, baru, baru. Stres polon boy. Nyanyi alur. Bang Sopo, yang baru, Bang. Yang baru. Nah, jani mau latihan, mau winkuan. Ih, ini jika masalah mati gini. Bang, oke. Oke. Ya. Gini, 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 gini. Kemik, kemik, kene kan cenak ngumik kau nih. Ah, ya, ya, buat aja nih, buat aja. Oh, baik. Bukan di Gunung Lebah, buat aja nih. Nah, nah, yang ini mesti bermain kembung kan? Bapak, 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 dia mau gitu, deh. Ini, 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 ini. Ah, oh, ini, ini. Ayo, ayo. Ini, buat tahu aja rasanya uyak bondres. Wah, lele, lele. Biasanya cing uyak. Ah, apa? Ya, padahalnya. Nah, ini baru, baru nih. Eh, jeneng, Ji. Sing jelas gedé, jeluluk aja mesu. Nah, nah, nah. Eh, sing mungkin jeluluk mesu. Mulu, mulu, mulu. Jeluluk sing mungkin mesu. Empu mesu. Eh, aduh, bayi. Eh, stop, stop. Nyerah, dia cuma nabuh, nyerah. Né cang yang gending né. Né cang yang gending. Dia masih dua. Cang yang gending. Bang, malu Bang Bengkok, Bang. Kita kasih uji coba lagi satu. Ngoyo. Dia nomor kau. Jak dua ke ci bisa. Ngoyo. Ijo ada menambah jak dua ke ngerti. Lelen ke. Jak dua ke ci begambar lelen aku jang ketanam ci. Dua ni. Bukan dua ni sama di kau pakai. Ini, ini, ini. Oi. Sing, sing, sing cocok. Né tabuh né, ah. Tuh penyu, ngambilin penyu itu. Tuh, tuh, ngoyo, ngoyo, memada-mada, tuh. Ini jangan, jangan mengamalkan penyu. Ada, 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 ada. Tabuh tuh. Jeneng ci kena cicang sing nawang kéto. Tabuh kena pangidang lagu ngigel kengkeng amal. Jalan, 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 jalan. Nah, kena jalané, dah yang ngigel. Suksma sareng sami. Kita terselamatkan daripada keterpurukan pada malam ini. Suksma sareng sami. Mari, mari kita bersemangatnya untuk kemudian itu. Ah. Oh, betul sih ngomong. Cina mau lengah, Cina. Lengah, ya? Ya, gitu. Ci sing ngerti apa? Ayo, sing ngerti apa? Bumi, ya. Ini madang, madang kemulan gerubuk. Iya. Madang mulan. Iya. Madang mulan. Medang kemulan. Oh, madang kemulan. Wuk. Apa nih ngerana? Di ngaji nak mati lo rumah itu. Adi barak ci lampu ni. Sing puas ini. Apa kagak ini ben ini? Ilu. Patung bayi saka. Tinggalan apa nih? Silak. Oh, silak. Nah, cang, cang tukang tahu-tahu nih. Itu, cang. Pendengar Tabanan. Montau ki gerak ni. Mancing, ya? Waduh. Ci nyaman, ci pecuru Gianyar sama ci. Ini melihat bumi gerubuk. Asal ngelah ke ci gedé, gedé, gedé. Wadia. Wadia. Wadia, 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 wadia. Itu sih, gitu. Kita di sana. Wadia. Ngoyong lu. Ini udah dijo sebenarnya. Udah bang pelarian gini, kita hal ya. Ayo sini, sini. Baik. Baik. Siap. Coba. Nih, i bonsai ini lah kena ini. Bonsai. Mua akah isi. Siap. Sing bonsai. Sing bonsai. Rame banyak aja len-len aja. Ngambul benci. Orang itu duduk kita ngambul di depan. Masih gede. Nyapa? Ya, semilu, semilu majago. Ini kan ada calonarang, bondrésé main celuluk. Orang sing gedé, mau milu majago. Ah, kan celuluk ané perkosa bukan si Uratli né. Mati si Bin orang. Ya, yo sebenarnya lah, anu, ada-ada né. Pasti cing risem penabuh. Ajan, tadi gitu. Ya, cara dedaren men ci penabuh, ah. Héi! Anu tu bungut ci besaut. Iya, sebenarnya nih. Tadi kan, ya, ada orang kedang, teh. Héi. Oh, bedang, Ci. Ci, lem ada. Celuluk jelema apa, Ci, ni? Apa celuluk jelema? Nyén, Ci. Ah, tenang, koh ni jangan ngomong. Dulu nyén, Ci. Ah. Ci, punya aja. Ya, siang. Nyén. Dah. Maya bulat dan matan ya, udah, Ci, repot. Matan Ci mau belas. Oh. Ih, pidana matan Ci belas. Colok sa matan Ci. Nyén, nyén, Ci. Nyén sebenarnya. Wong utusan Sira Hyang Betari. Nah, sombong nih. Jeneng kene orang Betari ya, Mas, ya? Wong utusan Betari, bocah langsung. Den aja Betari Ci ke salon. Terima kasih, ya. Jak salon nak Betari. Uli Ci Betari Ci. Jak salon. Lima Ci sarung Ci nyonyo. Nafsu kan. Nah, Thomas nih. Ini perhatian itu ya juluk. Ya, Bang. Tadi mangku ngangku tengil ini, boy. Sing canggut, yang sajan dulu anu nih, weh. Mau sepatu dulu. Aku sepatu. Sepatu kulit di selang. Aduh, itu, aduh, itu. Nah. Hah? Apa, nah? Tadi bungut ci cara ngutah, di. Wah. Kan udah pas Pak ngkorot bungutnya. Ingat jaga jarak, nah. Iya. Apa? Iya, cara pegawai puskesmas. Jangan, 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 ayo. Ngomong, Bian. Enggak. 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 Iya. Enggak. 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 Adi dong main kan apa jeluluk minyak. Ini nah, kan boleh nih, Bi. Buset, batis selem saja. Nah, boje jangka purit baru sinya hilang. Yén dot ilang padahal getep. Kamurit jadi jai nyailah. Wah, nah, aku. Hah? Wah. Napa? Wah. Pedilas sih bawa jeneng, pas-pas gini. Kemudian. Satu kali lagi ya, kerimbang, halo. Kerimbang dulu. Ini pakai berapa? Ya, maco, ya, maco. Nggih, kabar. Aja kembar sih, kenapa? Ajan lemah. Awal pusing nek kantor nih. Di kolong mesti apa tuh? Oh, oh, oh. Ah. Sekan nyung, nyung urin mai sekan. Nyung sebenarnya nang urin mai. Wah, golok jangan urin mai. Sing nak ya dijel. Adi bisa tawa aja nak boy golok ujang urin. Engken, engken, sekarang ada tuh. Nak metulis aja kertas. Engken. Engken kertas. Sing untuk engken tulis nih. Sing tawang. Kemudian aji mai. Begitu cang urin, no. Nyang urin. Angkolok, eh. Wih, sing bisa munyi dong, yang udah ngurin. Nah, surat, Bang. Engken surat, eh. Memunyi surat apa, sing? Hai, mati. Mati berarti. Radio malah memunyi, eh. Oh, yang sing, yang sing ledek iki on off ning kene, Dam. Ngomong apa, Ci? Celulak murahan. Cang matakon, batis nyak munyi apa sing? Iya dong, batis mau munyi. Ini munyi batisnya. Sing sekan-sekan, nyén nguren mai, kanti jak cangkem bon cek, anu lelor benci. Cek, engkén. Oh, iya biar nya. Malah engkén sini. Da ci macem-macem. Yang ngaduang macem. Duang macem nggih maksudnya. Ci sibuk apa sing? Gagas jit cang jep. Agak ke tengah genit ini. Kukun ci kan lantang nyidang kok. Sampai ke sisi yang paling galak. Ini sini jep. Ini boy. Oh, biar nurin malingnya. Sing nak mata. Kenapa nyilih ini yang tengil ini, boy? Tengil-tengil boy. Nyén ngurin mai. Nyén ngurin mai. Yang Betari Durga. Betari Durga ngurin mai. Adi ci ngurin mai nak yang Betari sibuk kija. Lu ngeroman nyak Betara Siwa kengken cine. Ngeroman itu. Ida Betara. Kija lakon ngeroman nyak Betara gitu. Mirip buang ida nengel lurah bawah. Iki cara ngurut di bengah aja dia. Ci serius, nak ada apa koné ci urin mai? Yang nak urin gua gumi dini di Madya Pada. Adi uwung ci gumi ada masalah apa gumi ya? Yang nak utusin. Ijen, Min. Ijo bin pitu. Bin pitu ni. Koné utus. Jeroan takon mu. Ni takon cang mu. Mu ci takon ci mu. Pas ci dijo temu. Oh, ada nih. Ida Betara Siwa kelawan Ida Betari sedang maan pasima krama. Pasima krama di tengah situ. Meledas itu? Tuh, nengah gumi kepanan kebenaran, cang bareng dulu lu di kesu. Pulas sana. Oh. Nyak bangun. Bangun. Tapi hidup iki. Kurang kemudian pada. Cidot, cidot banyak mentik. Kal tanem. Nah. Misi rabuk. Si. Cang nak organik kan, mungkin. Dan sampi ya, Mon. Ah, punya nah. Gede gede nih. Hah? Yen kene. Gede apa sih? Nyak makan apa sing untuk gen? Udah nguak-nguak kan gumi. Yen muni ya Sukerti banyak ada pada di Mercapada. Udah kok anu kali guys. Betara Siwa semedi. Yen ci kiap mulih ketuyang. Ping lek-lek ci pules. Ning dong, ning dong, ning dong. Ci jak lima kan nunggu itu. Kengken. Eh? Ide olas. Yen muni ya Sukerti banyak ada Mercapada, milu nyanyi kada madan musa kasih gumi dini di madan apa boleh ada dini? Nyak di jalan mau kada hitung banyak-banyak, eh. Apa? Itu matahari mutus. Ya. Ore nak aya jai de Betari nak ada masalah apa? Apa? Takon sekarang. Matu masalah ni kau sih. Ni beci ore ni ci udah masalah ya ada. Sekan-sekan situ loh. Ini botong kosong nih. Nah, mana yang udah kamu? Demen dia pakai cimuyang cak tuh. Sing kengken aku sujatne. Yen mula juwiran, sakti kengken ane madan apa-apa anu ulian utus Betari. Kengken, dot nu idup apa kematian cang. Oke. Yen ci nu idup, lain. Lain. Yen ci nu mati, oyo apa Oyo apa dini? Ci pilih. Yen ci dot makemit, di pura laku. Kengken. Kengken. Ah. Yang makemit. Yih, yih, takon. Idup apa mati? Kengken. Ini lah. Kengken. Apa ada masalah Betara? Ah, Betara urut cang. Ah, malu. Eh, dibolos gitu aja nih. Yo, jangan-jangan dulu salah asuhan. Itu saudaramu ya? Badannya besar, tangannya kecil. Kalau mau pak kacang. Jadi gini caranya. Yen mbok kene gumine. Benyah gumi. Mana, Pak? Kalau jadi bangsa yang kasih apa? Lah, ada apa? Sak jadi yuk. Ijo nih. Jalan. Jalan kidul. Jalan. Jalan kidul. Karang Kepatihan. Ayo. Ayo Karang Kepatihan, Bel. Ijo Karang Kepatihan. Ijo. Yang mana? Kemudian sore nih. Betul sih, kawan. Oh, tadi sore apa? Iya, sore nafsu. Iya, pesuaranya.